Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo nĩwethĩwa na mũthenya wa kwaĩla ata kĩthyo. Tũkomanaa vaa kĩla wakyumwa kĩlungunĩ kya ũiiti kana ũima wa mwĩĩ, kĩla kĩetetwe kwaku kwondũ wa ũseo wa Nature Vital Wellness Center, ungu wa ndakĩtalĩ mũnene Doctor Simon Kitusawa, na twĩthaa tũyĩũvundĩsya ũndũ wa kwĩsianĩa mawau, ũndũ wa kwĩkĩĩthya kana mena ũkwata, ũndũ wa kwĩkĩĩthya kana ketha wĩna ũwau ũsu ndũtonya ũtetheka, katĩ wa maũndũ angĩ. Na nĩna ndakĩtalĩ, na ũmũnthĩ no ngũmũthokya aũtavye we etawa ata na ekaa ata Nature Vital, nĩ kana tũendeee kuma vu. Karibu sana ndakĩtalĩ, watinda ata? Ĩĩ, natinda nesa, Betty, ndikwasya watinda nesa. Natinda nesa, kethya mũsyaĩĩsya. Ĩĩ, mũsyaĩĩsya nĩ karibu sana nthĩnĩ wa kĩvĩndĩ kĩĩ kya ũmũnthĩ. Twĩmanyĩthye o mĩkalĩle na ũlũu wa ũima wa mwĩĩ nũndũ wa Nature Vital, na nĩtawa Augustine, nĩ ndakĩtalĩ kuma Nature Vital. Na asante, karibu. Asante sana. Ndakĩtalĩ, andũ nĩmawaie, mavinyĩĩwa, ũkĩw'a mũndũ asya nĩwakyalya kya kũũ, ndesĩ nĩ kyaũ kyũmwalya, maybe akĩta kwasya ũmũnĩvu, labda ayasya syĩndũ syake, wĩsethĩa ve maũndũ mamũthĩny'a ĩvu, lakini ndeũmanya nĩ va. Kwa tũelesye mawau aa nĩ meva, mawau mũno mũno ma mbio. Nũndũ wĩthĩla mũndũ asya nĩwandyalwa nĩ ngalĩko ĩĩ na ngalĩko ĩĩ, o twĩsĩ nesa mbio nĩsyo syĩ ngalĩko ĩĩ. Kwĩa nĩ maumo makwa mena mũuke mwingĩ, syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Ũwau wa mbio nĩ ũwau wa mũthemba mwaũ? Ĩĩ, ũwau wa mbio nĩ ũwau wĩthĩĩtwe wĩthĩnĩtye andũ vandũ va matukũ maingĩ. Naw'o nĩ ũwau wĩnthaa wĩ silent mũno mũno, wĩsaa ũmanyĩka ũnavika stage ĩla yĩ ũlangũ, ĩla tũmetaa chronic kidney disease. Ũwau wa mbio nĩ mbio iteũthũkũma wĩa ũla wasyo syaĩlĩte ntha syĩthũkũma. Ũmwe wĩa wa mbio nĩ kũsunga kĩko kĩla kĩ mwĩĩnĩ, kumya ila tũsyĩtaa toxins, isu no ta chemical, na kũregulate nthakame, kana regulation ya nthakame. Na mbio wona syĩ infected wĩsaa ĩthĩa ve mathĩna maingĩ mwĩĩnĩ. Nĩwĩthĩaa pressure nĩtonya kwambata, na pia kĩla kĩtawa kidney failure. Yu ta yu twaisya data ĩla yĩnaumiw'e recently, tuona 1 in 10, kana mũndũ ũmwe nthĩnĩ wa 10 andũ aima mena kĩla kĩtawa chronic kidney disease. Chronic kidney disease nĩ kwĩtha mbio nĩsyawaie, lakini we ũnaiitawa thĩna ũte w'o, kana wanengwe ndawa syoethĩa, nũndũ ndawa mbingĩ ila syĩ kũũ, ila tũkũwa kũũ nza, syĩsĩlaa mbionĩ. Kwoou ĩsoethĩa waendeea na ũsyũmĩsya zaidi. Lakini ũsu ti thĩna wa ũya kwĩw'a naĩ, nĩ thĩna wa ũla ũiiti. Ĩĩ, nĩwe na thĩna. Nũyu kwa Nature Vital, tũkĩte na nzĩa ĩngĩ ya kwĩsoethĩa nĩtũiita the best with nature. Nature nĩyo yĩhilĩaa. Kidney nĩ naũtavya syĩthũkũmaa role mbingĩ mwĩĩnĩ, ta kũsunga. Yu ta yu twasya 4 million people. 4 million mena nyaũ chronic diseases. Na yĩ projectiwa by 2030, nĩtũkĩtha twĩna 5 million. Chronic disease kana chronic ya chronic kidney. Kidney disease. Ũsu nĩ ũwau wa 4 million. 4 million now. So andũ milioni 4 mena thĩna wa mbio nĩ asijĩe vyũ. Ĩĩ, asu nĩ ala matũmĩaa kĩla kĩtawa dialysis. Na dialysis nĩ a very expensive procedure. Nũndũ yu in Kenya yĩ range about 13 to 17,000. Procedure ĩmwe. Ĩĩ, procedure ĩmwe. Na kwa wiki, wĩthi two times. Kwoou nĩw'o kĩtumi ũseo nĩ ũziia ũwau kũsyokwata nĩ draining kana ũmanthe ũiiti mũseo. Kana ũmanthe ũiiti mũseo, of which yu andũ yu saa ii nĩ lucky. Ĩĩ, mena Nature Vital. Ĩĩ. Nature Vital maitaa ũthĩna, mayĩtaa ũmĩw'ĩle. Tũitaa mĩw'ĩle, tũitaa ũthĩna. Ĩĩ, ndũkambĩĩe kwasya wĩw'a kũũ kwĩũma, kũũ kwĩlye, nũkumanga mũno, nũkumanga maumo saa ingĩ mailye ko mena ĩvũyũ, nũkuwa mena mũuke, nũkũnyeewa. Isu syonthe ũkatwambe kũthima. Ĩĩ, nũndũ kidney, chronic kidney disease yĩnthaa na stage itano, five stages. Na stage 1 to stage 3, isu syĩnthaa na symptom. Ĩĩ. Ndwĩsaa ĩw'a ũndũ. Aiee, ndwĩw'aa ũndũ. Na chronic kidney disease ĩmaanisha ũwau ũũ wĩkalĩte mwĩĩnĩ mũno, ũtekũiitwa ũndũ vaĩlĩte. Kwoou the other stages ila syatiala nĩ 4 na 5, of which 5 nĩyo yĩtawa yu kidney failure. Ĩĩ, yu ĩkaũngama ĩkasya yu siũthũkũma. Siũthũkũma. Na yu yaeka ũthũkũma, organs ila ingĩ nĩsyĩkwambĩĩa ũ shut down. Ĩĩ, na wĩĩswethĩa nĩventha vena mũisyo. Kwoou yu mooka nĩ kya vital na ũkwata ũiiti ũla waĩlĩte na ũla mũseo. Ĩĩ, nĩtũũneenea ve o syĩndũ sietae mathĩna ma kidney. Ĩĩ, syĩndũ imwe nĩ ta kwĩntha wĩna overweight, ĩla tũmĩtaa obesity. Obesity. Kĩndũ kĩngĩ nĩ sukali. Sukali nĩwanangaa mũno mbio. Ĩĩ. Kwoou ũlitu mwingĩ mwĩĩnĩ ti mũseo. Ti mũseo, na ũsu ti ũima wa mwĩĩ. Ĩĩ. Kĩndũ kĩngĩ nĩ tũkĩtaa hypertension, ĩsu nĩ blood pressure kana kũkũnwa nĩ nthakame yĩ ĩũlũ. Nayo yaema kũiitwa nesa wĩswethĩa, actually diabetes, tambĩte ũthi kwa hypertension, diabetes nĩ ũtonya kwĩntha wĩ reversible, especially type 2. Na type 2 nĩyo mũno mũno yetae mathĩna ma chronic kidney disease. Type 2 ya diabetes nĩ nyaũ? Type 2 yĩmaanisya ndwaasyawa wĩna sukali ũũ. Wakĩtie. Ũũ nakĩtie kũkwatĩa o vaa, nũndũ wa mĩkalĩle na mĩĩle. Ĩĩ. So, mũndũ wĩna thĩna wa sukali, e mũisyo nũkwatwe mathĩna ma mbio? Mwingĩ mũno. Chances syĩvo 100% sya ũkwatwa nĩ thĩna wa mbio. Ĩĩ, na ndwaĩlĩte kwĩkala wĩna sukali. Ĩĩ, nũndũ sukali onaw'o nĩtũiitaa, tũkamina. Nũndũ sukali nĩtũnaisye nũetawa nĩ kĩndũ kĩtawa insulin resistance. Na kĩndũ kĩngĩ kĩtawa insulin yĩproduciwa nini kũvĩta ũndũ yaĩlĩte ntha yĩproduciwa. Lakini ĩla the most common ya sukali nĩ insulin resistance. Pancreas yaku nayo ũseũvya insulin ĩla yaanĩte ya kũabsorb sugars, lakini mwĩĩ waku nũũlea. Ĩĩ, na isu no syetawa nĩ mathĩna amwe ta maa ma mbio pia. Ĩĩ, na isu nĩsyo tũũdeal nasyo. Ĩĩ, kwoou pia twĩ tũnaweta about blood pressure, eh? Nĩyanangaa mũno vaa ve tũmĩkiva twĩtawa those capillaries, eh? Na blood vessels ila syĩ mbionĩ, kidney, nĩsyanangawa mũno nĩ pressure yĩ ĩũlũ ĩte controlled. Ĩĩ, na yu syananga ũsethĩa nĩsyananga function ya kidney, nĩyathi nthĩ. Mũno mũsyaĩĩsya, ethĩwa wĩna ĩkũlyo ũkwenda ũkũlya ĩũlũ wa maũwau methĩĩtwe maikũthĩny'a kana makathĩny'a andũ menyu, no ũtũme ĩkũlyo yaku kwĩsĩla 23915, kana ũkakũna namba isu syĩ vu ĩtheo wa kĩoo kyaku, nĩ kana ũvikĩĩe na ũtetheka. Tũendee kũmanyĩsya na kũũnenga ũmanyi ĩũlũ wa ũndũ wa kwĩsianĩa na mowau, na ketha wĩ namo, ũndũ ũtonya ũtetheka sivitalĩnĩ, kana ũndũ ũtonya ũtethekea sivitalĩnĩ wa Nature Vital Wellness Center, nĩkwĩthĩwa mo maitaa pure, matũmĩaa pure herbs, yes, pure medicine. Medicine, pure medicine. TC? Ti ila syĩ chemical, eh? Nĩ pure. Traditional Chinese medicine. Yes. TCM. Yes, TCM, matũmĩaa ndawa pure kabisa, sitaingwa chemical, na kwona ndakĩtalĩ nĩ mana, na kũthimwa nĩ mana. Wĩelesya wasya kana kidney disease yĩ type itatũ? Kidney itano, that is. Nĩ stages. Stages itano. Na syĩ stages itano, 1, 2, 3, singwa mawonany'o. Itingwa mawonany'o. Na yu mũndũ atonya ũmanya ata ĩ stage ya mbee? Ĩĩ, yu stage ya mbee, yu nĩvo tũdiagnosia vaya nũndũ twĩna masini sya ũthima, kwoou no tũtonya ũmĩmanyĩa vau. Nĩwe kĩtumi nĩ important kũtũtembelea. Ĩĩ, tũkamĩthima o tene, na twĩsuluhisha, especially ala mena hypertension, ala mena diabetes, asu mena ũito mũlĩtangu kana obesity, ĩĩ, ta andũ angĩ methaa wĩna kĩtambi ũkew'a atĩtwa boss, chairman, nũndũ wĩna kĩtambi. Ũsu nĩ thĩna, nĩ mũisyo mũnene. Kwoou tũtembelee vaya Nature Vital, syĩndũ isu syonthe, ona information isu tũnenganae mana twĩchargia. Kũtavw'a ũndũ kwoou waĩlĩte mũsyaĩĩsya kwĩka. Nĩ so lucky. Yes. Ũkatavya, ũkanenga mũsyaĩĩsya mawaitha. Yeah. Ĩkalo ya kĩ, ĩko. Basi ta mũndũ normal, ndena hypertension, ndena diabetes, na e stage 1, 2, e stage ĩsu ya mbee kũvika ya katatũ. No kũthimwa tu, vaingwa kĩndũ kĩngĩ. Ĩĩ, nĩ kũthimwa, ĩkamanyĩka, akaadvaisiwa, na enengwe ndawa sya ĩ mbio. Ĩĩ, nũndũ mbio vaya dialysis, we, twasya wendaa mala elĩ kwa kyumwa. Mbio yĩseũvasya nthakame ĩla tũmĩtaa kũthambya 400 times a day. Mala myaũ? Kũthambya. 400, so, ĩĩ, mbio mala ĩthambasya 400. Nthakame 400 times a day. 400 times a day. Naku vaya dialysis wĩthi for only two times a week, mĩthenya ĩlĩ tu ya wiki. Ndũkwona ve mũisyo mwingĩ. Ĩĩ, kenda ĩmbia yĩ mwene, amba ũmĩsũvĩa. Ĩĩ, wamĩsũvĩa wĩnthaa wamina maũndũ maingĩ. Ĩĩ, na ve o syĩndũ ila sietae mathĩna asu. Ĩĩ, nĩtũũsineenea. Katĩ wa mawonany'o ma ũwau ũũ wa mbio nĩ ta meva? Mawonany'o mũno twaweta yu mambĩĩaa from stage 4. Stage, kwambĩa stage 4 nĩ wambĩĩaa o kwimba kũswell, o ta maaũ, kwĩkala ũkwĩw'a wĩ mũnou mũno. Ĩĩ, kwona dizziness, ĩsu nĩ kĩla tũmĩtaa kĩzunguzungu. Ĩĩ, syĩndũ sya mũthemba ũu na blurry vision, ũkethĩa ndũkwona nesa, ĩĩ, na woo kũũma pia, pain yĩovo. Yes. Asu nĩ mawonany'o katĩ wa amwe ala maingĩ mevo. Ĩĩ, lakini na kya ĩla mũhimu nĩ twasya pia kũthimwa. Kuma, ĩĩ, mau mome na mũnyungo. Saa ingĩ kuma mau maome ilĩ ũkome na ĩvũyũ, ĩla yĩtawa foamy urine. No colour? Ĩĩ, colour nĩ very yellow. Ĩĩ. So mũndũ ona athi mauma athi haja nini, ĩ yellowish, ĩĩ, ailĩte kwosa ĩtambya. Nĩ ũseo akosa ĩtambya, na nĩ ũseo akoka sivitalĩ ũkesethĩa no athimwa. Ũseo nũndũ ithimo sitũ no mana. Ĩĩ. Ve mũndũ ũla ũle kwa ĩvinda ya mbee kũkũlya Nature Vital Wellness Center, andũ aingĩ masyaa kĩĩ kya kĩtu sawa, kĩkwatĩkanaa va, mbonge syoo syĩ va, ndonya ũmavikĩa ata? Nature Vital yĩ mbongenĩ ii ngũiweta. Vaya Masakũ twĩ Asante House, ĩla yĩ opposite Susu Center. Mlolongo twĩ Connection Hotel. Tala twĩ na branch pia, twĩ vaa mwiso wa soko opposite ACK Church. Twathi Matuu pia twĩna a branch, Cooperative House. Branch isu syonthe naweta nĩsyoperate from Monday to Saturday, eka Mlolongo nĩ operate pia on Sunday, lakini kwambĩĩa saa 8. Ĩĩ, Wote pia nĩtũnavingũie branch, na twĩvo fully kuma Monday to Saturday. Ĩĩ, twĩvo. Ĩĩ. Tũsyoke vaa mbionĩ. Nĩ ve maũwau matonya kwĩtha maetae ũwau wa mbio, malĩu ala tũĩsaa, nũndũ wasya, mostly nĩ lifestyle, changing ya lifestyle. Ĩla twekalaa tene, ti oyu kwĩkala. Malĩu ala twesaa tene, ti mo yu mekũĩwa. Yeah. Yo mbio ino mũno mũno isukumiwa nĩ kyaũ? Mbio ve malĩu maingĩ mũno yu ala tũũya saa ii maetae mathĩna asu. Kĩndũ kya mbee nĩnĩseng'aa mũno wĩna mũwau sivitalĩ, ndĩona athi akaũa soda, akaũĩwa juices, akatwaĩwa. Wendee na kwĩka mũwau ũsu kĩndũ kĩthũku vyũ mũno mbee wa kũmũsaidia. Lakini asu ti makosa maku, nĩ kwĩna ndwaatavw'a ũkatavw'a nĩkĩ kĩetae mathĩna. Ve ila syetae mathĩna asu. Ve ila tũsyĩtaa simple sugars. No syũkwatĩkana ku sodanĩ. No syũkwatĩkana matundanĩ ala most sweetened, ala tũnametie GMO. Nĩsyũkwatĩkana kũu. Nĩsyũkwatĩkana pia nganũnĩ. Ĩĩ, kũya mũsele ũngĩ pia, those are refined carbohydrates. Na ĩla tũmĩtaa modern maize flour. Ĩĩ, mũtu ũũ modern, wa sifted. Ĩĩ, ũũ ũthiĩtwe ũkeswa ona wawisya kala ya wĩilye glucose. Ĩĩ, andũ ũkathia mbemba syaku grade 1 na wĩkombea na this sifted, ũsindwa nĩkĩ yĩna, na syonthe no grade 1. Ĩĩ, nũndũ nĩsyĩnthaa na syĩndũ tũsyĩtaa bleaching agents, those glycophosphate. Isu nĩ, yani, syĩtũeteae mathara mũno. Nĩtwĩnthaa twĩnosya nyau, twĩnosya mbio mũno. Ve o ndawa tũtũmĩaa tũsyĩtaa non-steroid anti-inflammatory drugs. Lakini tũitũmĩaa mũno nũndũ tũikwelewa. Twakwatwa no kyalya twasembea diclofenac, Brufen. Isu pia o ũndũ uitũmĩĩte mũno, nĩsyĩ affectiaa nyau, mbio. Ve ingĩ syĩtawa corticosteroids, ila example nĩ akina dexamethasone, for prolonged use, ta ĩvinda ya COVID nĩsĩ andũ aingĩ nĩmatũmĩie mũno, na nĩw'o kĩtumi ya ma affectie angĩ ona wesa ethĩa nĩmavikĩwa nĩ ũtiwa nĩ thayũ nũndũ wa complications ila syaumana na the medication. Dexamethasone. Pia prolonged use, kũmĩtũmĩa for ĩvinda yingĩ, nĩyetae pia wĩnthaa wĩkuithya mbio wĩa mwingĩ mũno. Ĩĩ. Isu nĩ syĩndũ imwe katĩ wa isu. Ĩĩ, ila sietae mathĩna. Ĩĩ, na ĩndĩ wooka sivitalĩ, nũkwĩntha na whole time, na ndakĩtalĩ akũelesya syĩndũ isu. Nĩ mbingĩ twĩminĩa vaa. Ĩĩ. Tũtonya kwĩka ata kũĩkĩĩthya kana nĩtwasiĩĩa kwĩsa ũkwatwa nĩ ũwau wa mbio? Kĩndũ kĩmwe nĩ kũkwata the right information, of which vala ũtonya ũmĩkwata no Nature Vital. Nũndũ kũndũ kwingĩ nũendaa ũkewa ekana na kĩĩ, ekana na kĩĩ, lakini wĩthĩa ũla thĩna wĩvo. Ta andũ ma, eka nosoe, for example, andũ ma sukalĩ, nĩnĩsĩ mendaa makaadvaisiwa. Ekana na nganũ, ya nganũ ya langi mũna, ya nganũ ya brown. Na nĩkĩ wemaa kwĩw'a nesa watia syĩndũ ikentha isu siũkũetea thĩna? Nũndũ nĩtwĩnthaa na misinformation mbingĩ. Ĩĩ, na yu ku nĩsyo tũkwenda mũsyaĩĩsya oke nthĩnĩ wa Nature Vital, akwate the right information, yeah, from the right people. Ĩĩ. Maũndũ angĩ meva tũtonya kwĩka kũĩkĩĩthya kana nĩtwasiĩĩa? Nĩwĩsĩ andũ aingĩ makewa nyw'a kĩw'ũ kingĩ, ĩko, yu twende right information. Ĩla tũtonya ĩka kũĩkĩĩthya kana nĩtwasiĩĩa kũkwatwa nĩ maũwau aa. Kĩw'ũ kingĩ kĩithambasya mbio. Mbio nĩsyo ithambasya ũthĩna. Kwoou ambaa kwekana na kĩla kĩũkũetee ũthĩna. Kĩw'ũ nĩ kĩseo vyũ. Ĩĩ, lakini already kentha nũya kĩndũ kĩkũetee mathĩna, sumu mwingĩ ũlika mwĩĩnĩ na wĩsĩla mbionĩ, ũte nesa wamba ũtia thĩna ũsu, ona ũkanyw'a kĩw'ũ ndilamu itatũ, no wĩa wa mana. Ĩĩ, kwoou mĩkalĩle mingĩ, nĩ mĩĩle, nĩ lifestyle, na mindo, diabetes, ĩsu nĩyo the leading cause ya kidney, chronic kidney disease ĩsu yatiwa nĩ hypertension. Ti kũkũnwa nĩ ngoo, na isu syonthe nĩ lifestyle disease, na nĩ metabolic disease ta ĩsu ta diabetes. Kwoou nĩ ũseo mooka nthĩnĩ wa clinic, ĩĩ, nĩmekwĩntha matonya kwĩntha na the right channel ya kũkwata information ĩla ĩtonya ũmatethya. Ĩĩ, na ndwaĩlĩte ũtũmĩa ndawa for muda mwingĩ ũte ũtetheka. Nĩ yake. Ndawa nĩ therapeutic. Ndawa nĩ ya kũvosya. Ĩĩ, ti ya ũkita ũkwia vau, yĩkĩtwa kũsonga o matukũ, lakini ũla thĩna wĩvo. Ĩĩ, ndawa nĩ ya ũnywa wĩw'e nesa. Kwoou ndawa sitũ sya Nature Vital, manya no, ĩsu yĩtawa one stop. Ndũũkaa ũkatinda ũsyokete ĩngĩ. Ĩĩ. Ve andũ masya, "Oh, thĩna ũno wa mbio wĩthaa kwitũ mũno, andũ ma kwitũ ĩmawaa mbio." Ũwau wa mbio kweli nĩ hereditary? Ti hereditary. Ĩsu nĩ misinformation ĩmwe twendee na kũtavya andũ maĩlĩte kũ unlearn. Ũseo woka Nature Vital nĩ unlearn ya. Ĩĩ, kĩla walanie kĩtaĩlĩte nthaka ĩsyo, but ti ũwau hereditary. Ĩsu nĩ jargon kana no mindo term ĩtũmĩkaa o ya kũtongawa. Ĩĩ, ve ũwau ũtavoaa na ve ũwau hereditary. Ĩĩ, nũndũ andũ aingĩ masasya kwitũ aiĩ tũsyaawa twĩ anou. No mĩĩle. Ĩĩ, no mĩĩle na no mĩkalĩle. Ĩĩ, kwoou ũsu ti hereditary, eh? Yu the most cause nĩ lifestyle, atĩ kĩla tũyaa na nyaũ. Ĩĩ, na kĩndũ kĩngĩ nĩ obesity. Twasya diabetes na hypertension. Na twaweta syĩndũ ila sikwete mathĩna aa onthe. Ĩĩ, twoona no ila tũũtũmĩa. Ĩĩ, nĩkĩ tene itaĩkw'o tweew'a itekw'o, nĩtũkwĩw'a yu saa ii syĩkw'o. Na nakwĩa syĩ on the rise. Actually, in the next, not more than 3 years, syana sya 10 years nĩsikwĩntha si attend dialysis. Nũndũ ona oyu nĩtũketio diagnose 10 years, you can imagine. Ĩĩ, ũmũrĩ ũsu, na mwana ũsu ambĩa dialysis at that stage. Nũndũ dialysis nĩ very costly, nĩ costly mũno, na ĩtia family syonthe syĩ bankrupt, mũkata syonthe, syĩndũ ila mũnaombanĩtie, mu nĩ kũiita. Ĩĩ. Ve ĩkũlyo yĩ vaa ĩkonetye ũwau wa mbio. Mũndũ ekũlĩtye, mũndũ wĩkawa dialysis nĩ kũiitwa akavoa mbio, nĩ mũsyaĩĩsya kuma Wote. Ĩĩ, nĩtwasya ve ũwau ũtavoaa, na nĩtwasya diabetes nĩ reversible. Yaani nũtonya kũiitwa ũkavoa. I mean, no tawetete stage ya mwiso. Yĩ na thĩna ĩsu. Ĩĩ, na oke sivitalĩ na ũkwata further advice. Ĩĩ, na according to our test, but ũwau ũtaenthaa wĩ reversible. Kwa ũla wĩthaa asyaĩĩsye kĩlungu kĩĩ kwa ĩvinda ya mbee, kĩlungu kya ũima wa mwĩĩ kĩla kĩetetwe kwaku kwondũ ũseo wa Nature Vital Clinic kana Nature Vital Wellness Center, iliniki syonthe sya Nature Vital sitaa mawau onthe. Vaingwa wau ũtavoea Nature Vital Clinic kana kwa Doctor Kitusawa. Na kwĩ andũ aingĩ methaa mesĩ ũu, lakini kwa Doctor Simon Kitusawa kwĩthĩawa na matakĩtalĩ avĩvĩthye na kũingwa angangany'a, na kana mayakaa maema na maitũmanaa. Kwĩthĩawa na iliniki permanent ila wamina na ũtalĩĩlwa. Vau matũngĩlĩle ĩngĩ, mũndũ ũkwasya Ilovi e Mlolongo ndatonya ũvika, ũngĩ akwasya e Makueni, Kitui, kũndũ kwa mũthemba ta ũsu. Ĩĩ, ndĩmatũngĩlĩla vu ve kĩndũ waweta kĩseo. Nature Vital, nĩtwĩnthaa na log, tũitesaa ndawa sitũ katĩ wa stage sya matatũ, ta Njukũ, ũndũ itesawa syokĩawa. Ĩthĩ nĩtwĩnthaa na designated places, na nĩtwĩnthaa na clinic sitũ, na kũla tũũthi kw'onthe nĩtũwetaa. Ĩĩ. Kwoou nĩtwĩnthaa na logo, twĩnthaa twĩ na uniform, logo ĩsu, kana ĩsu ũmyona vau TV-nĩ. Ĩĩ, nũndũ ve andũ maketye kwenda ũtũmĩa ĩsyĩtwa yu, nũndũ nĩmekwona nĩtethetye andũ, kwoou nĩmekwenda kwosa ka shortcut. Na twenda ũtavya mũsyaĩĩsya, woona mũndũ woka ũsu, emũtĩe o ngalĩnĩ, emũtĩe va, Nature, kũna visa na at least osa namba yake, Nature Vital yĩ na mũthĩnzĩo waku mũnene mũno. Ĩĩ, kwoou clinic ila tũkwatĩkanaa nĩtwĩnthaa Mlolongo Connection Hotel, kuma Monday to Monday, Sunday tũkwatĩkanaa kuma saa 8. Tala twasya vaya mwiso wa soko opposite ACK. Wote twĩ Rubis petrol station. Ĩĩ, twĩ vau o Rubis, na vau tũkwatĩkanaa pia o kuma Monday to Saturday. Na Machakos twĩ opposite Susu Center, Asante House. Na pia twĩna iliniki matukũ aa ngũweta, kyumwanĩ kĩĩ. Matukũ 19 nĩ wa kana, tũkentha Mwingĩ vaya Jamlis. Na Kitui nĩ matukũ 20, that is on Friday, tũkentha Parkside Villa. Ĩĩ. Mbonge ingĩ ila syĩ Makueni. Yu kwa yu twĩ Makueni twĩ Wote. Emali nĩyũkĩte mĩtũkĩ. Nĩtũũtavya mwĩthukĩĩsya ũla tũkwentha twĩ vau Emali. Ĩĩ. Twĩosa makũlyo elĩ atatũ. Ũmwe akũlĩte, "Umeshindaje? Hebu niulize daktari kama wanatibu meno yakiuma." Nimeshinda salama. Hiyo pia huwaga tunatibu kabisa. Nĩtũitaa pia thĩna ũsu wa mayo matiũmaa. Twĩna every kind of medicine ya ũwau w'onthe wa mwĩĩ. Nĩtũitaa. Nĩ atembelee Nature Vital. Ũngĩ akasya, ndakĩtalĩ, mũndũ ayamũka kwakya akethĩa asyaĩte, ũtũmani ũsu waku ndinawelewa nesa, no ũtũngĩlĩle ĩngĩ. Ũngĩ akakũlya, mũndũ athũkũma wĩa mũmũ, mtu akifanya kazi ngumu na anakosa kusweat, anakuaga na any problem? Obvious, nĩwaĩlĩte ntha vena reason ya kwema kwentha wĩ sweat. Ĩĩ, ũsu nĩ thĩna. Nũndũ nĩw'o kĩtumi wenthaa na syĩndũ syĩtawa sweat glands. Ĩĩ, na wathũkũma wa exercise nĩ lasima ume that excess. Ĩĩ, na sweat nĩtetheeasya kumya waste pia. Ĩĩ, kwoou ve thĩna. Nĩ ũseo kũka ũkatũtembelea. Ĩĩ, tũkakuelezya mũnango ĩũlũ wa thĩna, mathĩna asu. But then actually, ndakĩtalĩ, ve andũ matanyalaa kabisa. Ĩĩ. Ona akasemba. Yeah. Thĩna wĩthaa nĩ kĩkonde, thĩna wĩthaa wĩva? Thĩna ĩmwe nĩ kĩkonde, na ĩngĩ nthakame. Ĩĩ, na nĩw'o kĩtumi kĩkonde kyaku kĩkwĩnthaa na tũlima tũini microscopic, tũla tũtwĩtaa sweat duct pores. Ĩĩ, na pia no tũke tũkalindĩka, no wenthe na thĩna pia wa sweat glands. So, ĩla yetetwe no thĩna wa nyau, wa toxins syĩ mwĩĩnĩ, ila tũsyĩtaa toxemia. Ĩĩ, kwoou nĩ ũseo akoka, na nĩw'o kĩtumi tũwetie kana ithimo sitũ nĩ mana, wakamba ũthimo we mwene, akamba kũmanya ũthĩna. Yes. Uliza daktari kama anatibu sinuses. Yo sinus nĩ nyaũ? Sinuses, mindo vaa mbee, ve maima ala menthaa kũũ na kũũ. Nĩwe kĩtumi wĩ na homa wĩsaa ethĩa pia no kũma saa ingĩ no mũtwe wa kũũ frontal headache. Isu vaa ve maima ala menthaa me kũũ. Ĩĩ, na mũno mũno pia ona matũmĩkaa kwa filter nzeve, ona ĩla ũũveva nĩsĩla in the sinuses. Kwoou malindĩka, ona mũndũ nũkwatawa pia no thĩna pia wa kũpumua nyau na mũtwe. Ĩĩ, nĩtwĩitaa sinuses. Ĩĩ, nĩ karibu Nature Vital. So, nĩndombeleanje mũno i sinuses. Ĩĩ. Nĩ mũno mũno nĩ ĩla mũndũ akwatwa nĩ homa. Ĩĩ, wakwatwa nĩ homa. Ve andũ angĩ pia menthaa me very allergic to pollen. Isu nĩikosea pia the sinuses, ĩĩ, na pia metho. Ĩĩ, mũndũ akasya atindaa kũmwe metho, kũmwe metho. Isu yaĩlĩtwe ntha yo sinuses. Nĩũtindaa kwasya aumawa nĩ mũtwe mũno. Ĩla tũmĩtaa biparietal na frontal. Isu pia nĩkwĩntha no sinuses. Ĩĩ. Nĩ kyaũ kĩngĩ tũkwenda ũtavya ĩũlũ wa ũwau ũũ wa mbio? Ĩĩ, ũwau wa mbio nĩ ũwau yu saa ii nĩ serious, na nĩ ũwau waĩlĩte kwĩntha twĩwĩsya mũno na ũito wĩ ũlũ. Nũndũ nĩtwasya report yasya yu ĩ project by 2030, twĩntha twĩ 5 million, na ndwaĩlĩte ntha win the statistics ĩsu ya 5 million. Kwoou nĩ ũseo kwĩkala wĩthima ũvoo wa mbio syaku, kũmanya ũndũ pia siendee. Nũndũ nĩtũketye kũya mĩĩle mĩthũku mũno. Ĩĩ, na ũseo nĩ kya Vital nĩyũkie, yĩma rescue kuma vau kwa dialysis. Nũndũ yĩ projectĩtwe, actually the next booming biashara, business, nĩ dialysis. Yu in the next one year, yu ũla wĩkĩte dialysis enthae vaasa mũno. Ĩĩ, lakini twĩkwenda twĩvika vau, nĩtũkwenda andũ matetheke tene, mekalike in that stage. E mũndũ wĩna request kwasya next week enda ũmavundĩsye ĩũlũ wa H pylori nĩsyo mũsumbũĩte mũno. Ĩĩ. Nĩkwatya ve ĩvinda twaneeneie H pylori twĩ na ndakĩtalĩ ũla ũngĩ, Doctor Simon Kitisanto, aneeneie ĩũlũ wa H pylori, ulcers. So maybe mũkatũngĩlĩla ĩngĩ andũ makavikĩa na ũkwatya ĩũlũ wa mathĩna asu. Ĩĩ, ĩĩ, H pylori na about ulcers. Ulcers nĩ kũndũ kwĩlĩ. Ve ila tũsyĩtaa peptic ulcer disease, isu sikwatĩkanaa nthĩnĩ wa ĩvu, na ve ila syĩtawa duodenal ulcers. Yu peptic ulcers nĩsyo si affectĩte andũ aingĩ matukũ aa. Na pia isu isikwatanĩtwe na mĩĩle. Ĩĩ, nĩw'o kĩtumi twaisye tũitaa nature, the word nature. Nature. Pia ĩvu nĩyĩnthaa na that lining yayo, na mũno mũno ĩnthaa yĩ ya mucus. Nũka mindo lining ĩsu yayo yooka yaentha yĩ yavetwa, nũndũ ve o malĩu mana na ndawa mana andũ matũmĩaa sitonya kũete mathĩna asu. Nĩw'o ĩvu nĩ produceaa kĩndũ kĩtawa hydrochloride acid. Na ĩsĩ ĩsu no ta acid ta ĩla wĩkĩaa betrini yaku ya ngalĩ, ona ĩla ĩvu yaku ya mũsyĩ ya solar. Kwoou yoka kwĩthĩa ĩvu yĩ mbea, nĩĩvĩvasya mũno, ĩndĩ w'o kĩtumi ũkew'aa mũndũ atasya ew'a ataĩte yu ambĩa kwĩw'a nzaa, ew'a vu yu syĩ mwaki. Actually, wacha nzaa na ve mũndũ ũkũlĩtye mtu akikula lakini baada ya dakika kidogo ako na njaa. Shida ni nini? Ako na njaa, akuje kwa clinic, tuweze kupima, tuone shida. No tonya kwĩntha pia wĩna thĩna wa, tũmĩtaa IBD, intestinal bowel disease. Yu ĩsu wokĩte sivitalĩ nĩw'o tũtonya kũthima, tũkamanya thĩna pia nĩ mwaũ. Ũyakũlya kana mwĩthaa ndawa sya UTI? Ve ndawa tũtenthaa nasyo sya UTI no ũtũmĩaa once, ndũtindaa ũsembangĩte ĩngĩ mindonĩ. Ĩĩ, kũtindaa ũtũmĩĩte isu sya kũya kũngĩ. Ĩĩ, nĩtwĩnthaa nasyo. Ĩĩ. Ve ũwau wĩtawa kũstammer. What if you are stammering? What causes that? Mũno mũno kũstammer, ũsu nĩ ũwau mũndũ ũsyawa naw'o. Ĩĩ, ũsu tũtonya kũwĩta nĩ idiopathic disease. Imwe mũno mũno nĩsyĩnthaa without kĩndũ specific cause. Nĩw'o kĩtumi wĩtawa idiopathic disease. Yĩna any specific cause. Ĩĩ. Na kethwa ti wa kũsyawa naw'o no oke. No avoe. Ĩĩ. Ndakĩtalĩ, twĩminũkĩlya DC, ũtonya kwĩa mũsyaĩĩsya witũ ata ĩũlũ wa ũmũnthĩ, nũndũ twĩvundĩsya ĩũlũ wa mbio, ũtonya ũmwĩa ata ĩũlũ wa ũwau wa mbio, atonya eka ata kwĩsiana na kethe naw'o atonya ũtetheka ata? Mũsyaĩĩsya, ũvoo ũsu wĩw'a twaneenea ĩũlũ wa mbio. Nĩ ũseo kũka clinic kitũ, ũkathimwa, na twasya early detection, yaani kũthimwa tene ũkamanya kana wĩ vo ũtavikĩte ĩla stage twasya, nũndũ twĩ tũnawete kuma stage 1 to stage 3, ndwĩnthaa na symptoms kana ndwĩnthaa na mawonany'o mũno. Nĩ ũseo kũkoka Wambĩĩa kwĩw'a kamwĩw'ĩle, ũkew'a mwĩĩ waku no ũnoa mĩtũkĩ, ũkasya kũu mbio wĩw'aa, nĩ ũseo kũka tene, ũkathimwa, na ũkakwata the right information na the right treatment ĩla ya kũvosya. Ĩĩ. Nĩ mũvea. Nature Vital Clinic kana Nature Vital Wellness Center masaa kwĩkwatĩkana Asante House opposite Soso Center, Mũlolongo nĩ Hotel Connection, Matuu nĩ vau Cooperative Bank, na Tala nĩ opposite kanisa wa ACK. So setambĩ wĩkĩĩthya kana nĩwavika na wĩtetheka. Nĩkwatya mavundĩsyo asu amina ũnengelelw'a nĩ ndakĩtalĩ nĩwamakwatya, na ethĩwa vandũ ũkwĩw'a vatalya, no ũkũne namba isu sya simũ ũkekũlĩlya, kana ethĩwa wĩna ĩkũlyo private na personal, kũlya ndakĩtalĩ nũũtetheka. Nĩ mũvea nũndũ wa kũkwatĩana naitũ kĩlungunĩ nĩ na ndakĩtalĩ Augustine wa Nature Vital. Thank you. Nakwa nĩtawa Betty wa Mwania, kwa oyu tiwa nesa.